Dai ni na mungkan anhte Hkristan sak hkrung lam hta e, anhte nsen hpan amyu myu hpe na ai, Karai a mungga tsun ai lam ni hpe anhte na ai, hkye hkrang la ai chyeju tara ni hpe anhte na lu ai, hta sha n ga ai, n-gup namsup rawng ai ga, shinggyim masha myi man hpe yu ai, arawng sadang hpe yu let htawn tsun ai mungga ni law law nga ai. Ndai zawn re ai ahkying ten hta e, gara gaw Karai Kasang e shangun dat ai, Karai Kasang tsun ai nsen rai nga ai kun? Anhte kamsham ai kashu kasha ni, dai nsen hpe e atsawm sha chye ginhka lu na ahkyak nga ai. A lu ai jahpawt rai nga u ga, dai hpawt manap kalang mi bai, KBC Muna Online manap hprim hpram mungga hkam la na matu, saw lajin nngai. Dai hpawt manap na matu, Karai Kasang a nsen hpe madat ga, ngu nna mungga hpe hkyen lajang da ai hku re. Ga Shagawp daw kaba 4 kaji 10. Ngai sha e, nye a ga na la nna madat mara u, shing rai yang, na a asak galu na ra ai. Ga Shagawp 4 kaji 13. Sharin achyin ai lam hpe manat nga u, dai hpe hkum dat dat u, dai gaw na a asak rai nga ai majaw sin da u. Karai Kasang a matsun mungga majing hpe n dat kau ai sha manoi manat ai nan gaw asak lam re, nga nna mungga hta tsun ai lam hpe e mu lu nga ai. Dai jang, mungga hpe yu ai shaloi e, Israela amyu masha ni hpe asak sumri sumdam n tat sum kau u ga, nga nna Karai Kasang gaw lang hte lang sharin shaga ai, shi a shangun nchyang myihtoi ni hpe e dat nna sharin ai lam hpe e mu lu nga ai. Yeremia laika daw kaba 26 kaji 12, 13 hta e, shaloi Yeremia gaw, nanhte na ai ga mahkra gaw, ndai nta hte ndai mare hpe n htan shai ai hku tsun na matu, Yehowa ngai hpe shangun dat ni ai. Dai re ai majaw, nanhte a lam hte arawn alai kau da nna, nanhte a Karai Kasang Yehowa nsen hpe madat mara mu. Shing rai, Yehowa gaw nanhte hpe lakap nna tsun ai ari ahpri dawm la na ra ai, nga nna tsun da ai mungga hpe e anhte myit yu ga. Lai mat wa sai, BC 609 daram hta e, Israela amyu masha ni a lapran hta e myihtoi masu ni mung myihtoi ga tsun ai lam nga ai. Karai Kasang dat ai myihtoi ni mung myihtoi ga tsun let shadum jahprang sharin ai lam nga ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Dai jang, ndai prat na myihtoi masu ni gaw masha a myi man hpe tam ai, arawng sadang hpe yu ai, masha na ra na ga hpe tsun let shanhte ni gaw Karai Kasang a kashu kasha ni hpe e lam shadam kau ai ahkying ten re, ngu ai lam hpe mung wa mu lu ai. Dai jang, ndai aten hta gaw, hkawhkam Yoshia a kasha Zedekia gaw Yuda mungdan hpe up hkang ai ahkying ten re, ngu ai lam hpe mung wa mu lu ai. Zedekia gaw n hkru n kaja ai kaji kawa ni a lam hkan ai. Yuda mung ting hta e nga ai mare shagu hkan e hpara sumla ni jun let, manam pyaw ai baw ni nat nawng ai lam hpe e mu lu ai. Bala hpara ni hpe nawku ai lam hpe mu lu ai. Ndai zawn re ai Karai Kasang hpe e man yawng nna, Bala hpara ni hpe e nawku ai lam hpe gaw, Yehowa Karai Kasang matsat let, shi a masin pawt ai, ngu ai lam hpe Chyum mungga hta e yu ai shaloi, mu lu nga ai re. Dai jang, Yeremia gaw tsun ai, Zedekia hte e, mung masha ni hpang de e, Yeremia myihtoi ga tsun na matu, Karai Kasang shi hpe e shangun sai. Dai gaw kaning nga tsun a ta nga yang, Yehowa gaw myihtoi Yeremia hpe shangun ai lam i, hkawhkam Yehoiakim ngu ai Zedekia kaw e sa u da, sumri hte kandang ni hpe galaw nna, du hta gali let, hkawhkam hpang de sa nna, dai kaw e mung shagu na sa du ai kasa ni hpe mung ndai kandang ni jaw u. Hpa majaw ta ngu yang, Israela a, Yuda amyu ni a, shanhte hpe e lata la ai Karai Kasang hpe e shingdu dat ai a marang e, Yehowa Karai Kasang pawt nga ai. Dai re ai majaw, shi a kasha ngu ai Babilon hkawhkam Nebuhkadneza a lata hta e ap kau nit dai. Dai re ai majaw, Nebuhkadneza a npu hta e, Babilon hkawhkam a npu hta e nanhte daw nga mu, dai kandang hpe nanhte hpai mu. Dai nta a htum ai shani du hkra, shi a kashu kasha ni hpe mung nanhte daw nga mu. Shanhte htum ai shani hta e makau grup yin na hkawhkam kaba ni, amyu law law wa, dai ni hpe e yam na mara ai, nga nna Yeremia laika daw kaba 27 hta e mu lu ai hku re. Dai jang, maga mi de gaw, myihtoi masu ga tsun ai, Gibeon masha rai nga ai Hanania gaw, hkawhkam ni, mung masha ni a myit ra ga hpe tsun ai lam hpe e mu lu nga ai. Ndai Hanania gaw gara hku tsun a ta nga yang, Nebuhkadneza a npu hta e shanhte n taw ai. Nebuhkadneza kashun la mat wa ai hkawhkam wang na rai ni hpe e shi bai la wa na, matut nna gaw, Yehoiakim a kasha rai nga ai Yehkonia hte e, Babilon mung de e woi mat wa ai hkawhkam wang na kashu kasha ni, mung masha ni hpe e, ni ning na laman hta e shi bai woi wa na re, nga nna shi ndai zawn rai nna, Yehowa tsun ai, nga nna myihtoi ga tsun ai lam hpe e wa mu lu ai. Dai shaloi e shi gaw, shi a tsun ai lam hpe e myihtoi Yeremia gaw, Amen, Yehowa dai lam galaw u ga, Yehowa nta na arai ni hte hpawn, Babilon mare e bawng dung ai ni nlang hte hpe ndai shara e bai woi wa nna, nang htoi ya ai myihtoi ga Yehowa shadik u ga. Rai timung, nang hte hpawn mung masha ni mahkra hpe ya ngai tsun ai ga hpe madat u, ngai hte nang garai n nga yang, myihtoi shawng na myihtoi ni gaw mung law law hte kaba la ai mungdan ni hpe lakap nna, hpyen majan, shoi hpa shoi rang hte ana zingli pru na lam htoi ma ai. Ngwipyaw ai lam htoi ai myihtoi ga nga yang, shi a ga dik wa ai shaloi jang, kaja wa shi gaw Yehowa shangun dat ai myihtoi nan rai nga ai, dan pru na ra ai, ngu nna myihtoi Yeremia gaw Hanania hpe e bai tsun ai lam nga ai. Dai shaloi e Hanania gaw Yeremia a du hta e mara da ai sumri hte galaw ai kandang hpe la nna kaw kau ya ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Matut nna gaw, kaja nan shi Yehowa tsun ai, ni ning na laman hta e mi na hte maren bai byin tai lu na re, nga nna shi hkaw tsun ai lam hpe e matut nna galaw nga ai lam hpe e mu lu ai. Dai jang, myihtoi Yeremia gaw myihtoi Hanania hpe, Hanania e, ya madat u, Yehowa nang hpe e shangun ai n rai, nang gaw dai amyu hpe masu ai hta shamyet shanat shangun ndai. Dai re ai majaw, Yehowa ning nga ai yu u, ga ntsa na ngai nang hpe dawm kau na nngai, nang Yehowa a lam gumlau ai ga tsun ndai majaw, dai ning nan nang si na ndai, ngu nna tsun wu ai hte maren, myihtoi Hanania gaw dai shaning na shata sanit hta si wa sai, nga nna Yeremia daw kaba 28, jahtum daw hta e ndai zawn nga nna ka da ai lam hpe e mu lu ai. Dai ni ndai mabyin hte yu nna, anhte ni sharin la hpa law law nga ai lam hpe mu lu ai. Dai ni na mungkan anhte Hkristan sak hkrung lam hta e, anhte nsen hpan amyu myu hpe na ai, Karai a mungga tsun ai lam ni hpe anhte na ai, hkye hkrang la ai chyeju tara ni hpe anhte na lu ai, hta sha n ga ai, n-gup namsup rawng ai ga, shinggyim masha myi man hpe yu ai, arawng sadang hpe yu let htawn tsun ai mungga ni law law nga ai. Ndai zawn re ai ahkying ten hta e, gara gaw Karai Kasang e shangun dat ai, Karai Kasang tsun ai nsen rai nga ai kun? Anhte kamsham ai kashu kasha ni, dai nsen hpe e atsawm sha chye ginhka lu na ahkyak nga ai. Chyoi pra ai Wenyi Karai e matsun madun let, tengman ai mungga hte tengman ai lam hpe e anhte hkan nang hkan sa na ahkyak nga ai. Tengman ai mungga ajet hpe hkap la nna, madu myit ra hte maren hkawm sa na ahkyak nga ai, ngu ai hpe mu mada lu ai. Dai shaloi gaw, dai ni anhte a makau grup yin hta kaning re ai ni anhte hpe zingri taw sai kun? Kaning re ai nsen ni gaw anhte hpe lam dam shangun nga ai kun, ngu ai hpe anhte myit yu ga. Dai jang, mi yat tsun lai wa sai, mungga hta mung lawm ai, ngai sha e, nye a ga na la nna madat mara u, shing rai yang, na a asak galu na ra ai. Tengman ai mungga, Yehowa a nsen hpe madat ai lam gaw, anhte hpe tengman ai lam de du shangun nna, htani htana asak ngu ai grin ai lam hpe e anhte hkam la lu na re, ngu nna mungga hpe n daram mi garan kachyan ai hku rai sai, yawng hpe grai chyeju kaba sai.